Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, folin ai-han ne'ebé daudaun ne'e sa'e, ne'e fenómenu mundiál, la'ós iha Timor de'it. Tanba ne'e, governu buka aumenta programa vulneravel sira. Asuntu ne'e hato'o husi Xefe Estadu José Ramos Horta ba jornalista sira iha Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, tersa semana ne'e, loron 18 fulan Juñu tinan ne'e. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, folin ai-han ne'e fenómenu mundiál, la'ós iha Timor de'it, úniku solusaun mak governu buka aumenta programa ba familiár vulneravel sira, hanesan investimentu familiár menus iha dolar 50. Governu tenke haree oinsá apoiu ho foos no manu-tolun. Enkuantu Xefe Estadu defende governu hodi tau osan boot, la'ós tau de'it osan iha instituisaun sira, maibé liuhusi mekanizmu ida ne'ebé bele halo distribuisaun ba apoiu ne'e ho efikásia loloos ho di'ak. Folin ai-han ne'e fenómenu ida mundiál, la'ós iha Timor-Leste de'it. Ne'e únika solusaun, governu buka aumenta programa ba vulneravel sira. Ba sira ne'ebé iha, por ezemplu, income, sira-nia vensimentu familiár menus de 500 dólares. Ne'e tenke haree oinsá apoiu, liuliu ho foos, ho manu-tolun, labele foos de'it. Tanba iha uma laran ne'e, labarik bele uluk ida. Labarik labele han de'it foos. Tenke han kotuk, ya, manu-tolun. Governu tenke haree aumenta ida-ne'e, to'o tempu ne'ebé ekonomia normaliza. Kiak aumenta, ema susar aumenta. Prezidénsia nia programa hanesan rai-henek fatuk oan ida iha be mota laran. Rai-henek iha tasi nian, la, boot liu mak governu nian. La iha buat ida ke prioridade liu duké ita fó hahán ba ema sira ne'ebé kiak, labarik sira be hahán la iha. Ne'e duni ha'u defende governu podia tau orsamentu boot. Maibé la'ós tau de'it osan, tenke haree mekanizmu, instituisaun ne'ebé bele halo distribuisaun apoiu ne'e ho efikásia loloos, di'ak, ho rapidez. Se lae ema balu hein iha foho fulan hira nia laran. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.